Oke, guys, mari kita saksikan pertandingan voli Lentera B. Pertama, pertama. Ini Pancasila apa tadi? Sama Pancasila. Ini kakak tiga. Halang. Hadir, hadir. Ya bola, ya bola. Mana, mana? Hah? Baga.